Розвиток інфраструктури та житлово-комунального господарства, поліпшення соціального захисту населення Запоріжжя – це основні питання, які депутати розглянули в ході 29-ї сесії міської ради. Зокрема, затвердили програму підтримки заходів з енергозбереження до 2020 року, а також перейменували вулицю Авангардну, що в Олександрівському районі, на героїв 23-го батальйону. Які ще проекти підтримали, розповість Анастасія Полєшко. Перед початком сесії активні запоріжці вже традиційно зібралися на мітинг. Вимоги у всіх різні. Одні виступали проти заборони на продаж алкоголю у нічний час, інші – проти забудови скверу Яланського. За підсумками влаштованих на початку травня скандальних громадських слухань, адресували до міськради власні пропозиції. Також запоріжці мітингували і за створення у місті соціального гуртожитку для безхатченків. Свої пропозиції активісти виголосили і в сесійній залі. Після виступів представників громадськості міський голова оголосив початок сесії. До складу міської ради Запоріжжя було обрано 64 депутата. Зареєструвалося на даний час 53. Це нам дає можливість розпочати роботу 29-ї сесії Запорізької міської ради. Тому я оголошую 29-ту сесію міської ради відкритою. Відкривши сесію, міський голова наголосив на важливості другого міжнародного екофоруму. Зазначив, Запоріжжя може поділитися напрацюваннями, зокрема у галузі енергозаощадження. Той досвід, який сьогодні є по використанню вторинного тепла від промислової площадки, будемо попросту казати, металургійного комбінату «Запоріжсталь», в квітні місяці ми також зробили підключення ще й Заводського району, і, в общем, як кажуть, цілком, я таки думаю, що ми десь з вами зекономимо близько 16 мільйонів кубометрів природного газу на підігрів гарячого водопостачання. Це також сьогодні дає невеликі, але успіхи в цьому напрямку. Традиційно на початку сесії заслухали депутатські звернення та звіти комісії, зокрема, з питань комунальної власності та земельних відносин. Минулоріч вдалося запровадити автоматизовану систему ведення бази даних договорів оренди земельних ділянок, а також вдосконалити роботу тимчасових споруд МАФів. Були внесені зміни до комплексної схеми розміщення тимчасових споруд, що займаються підприємницькою діяльністю. А саме, запроваджена їхня географічна прив'язка, визначені граничні розміри та приналежність до архетипів, оновлені на сьогоднішній день графічні матеріали. Взагалі, нагадаю, шановні колеги, тепер є 6 архітектурних типів МАФів, тимчасових споруд для здійснення підприємницької діяльності. Згодом депутати затвердили програму підтримки заходів з енергозбереження до 2020 року. Це дозволить продовжити починання у галузі економії ресурсів. Рік тому, згідно із розпорядженням міського голови Володимира Буряка, розпочався моніторинг використання енергоресурсів бюджетними установами і комунальними підприємствами. Для найбільш енерговитратних закладів у подальшому будуть розроблені методики щодо підвищення їхньої енергоефективності. Також на сесії депутати внесли зміни до програми розвитку інфраструктури та утримання житлово-комунального господарства. У нас чисто техническая переброска денег по программе ЖКХ. Был проведен тендер по магистральной 92, есть сумма сэкономленных средств, и мы предложили их перераспределить на выполнение еще капитального ремонта лифтов, еще 4 лифта дополнительно. Депутаты поддержали это, а также там была субвенция областная и государственная, это по управлению соцзащиты, управлению по детям, это приобретение квартир для дітей-сірат. Також депутати ухвалили план заходів з реалізації стратегії розвитку міста Запоріжжя до 2028 року. Крім того, проголосували за створення на базі міського футбольного клубу «Металург» юнацької команди. На її утримання з міського бюджету виділять понад 900 тисяч гривень. Анастасія Полєшко, Володимир Кіт, телеканал Z.
Руслан Пидорич, секретар Запорізької міськради, з'явився у студії «Акцентів». Нагадую, що маєте можливість поставити гостю запитання особисто, зателефонувавши нам за номером, який бачите на екрані, або написавши на сторінці телеканалу «Зет» у Фейсбуці. Вітаю вас, пане Руслане. Добре. Отже, вже традиційно сесія ознаменовується мітингами під стінами міськради. Цього разу, що хотіли підприємці, власне, з них почнемо. Да, ну, у нас от, в початку сюжету ми бачили, що було цілих два мітинги, да, которые, ну, один для меня это однозначно денежный митинг был, а второй предприниматели тоже пришли оставить свои интересы, которые как бы вроде бы мы как нарушаем их. Да. Это стосовно продажу алкоголя? Да, хотя я на самом деле, вот лично мое мнение о том, что это решение надо принимать. Да, действительно, оно идет у нас нарушением этих процедур, которые предусматривает законодательство. Но суть самого вопроса всем абсолютно понятна. Я думаю, что она очень правильная. Да, мы ущемляем определенную часть как бы бизнеса, который занимается мелкими продажами, это там мафы, киоски, да, но по большому счету, ну, такая реальность. Мы должны вспомнить, что было время, когда в этих киосках и продавали и алкоголь крепкий, да, и разливали, но было принято решение на уровне закона Украины, да, запретили им это все делать. Ну, дальше жизнь двигается, и все цивилизованные страны давно уже пошли по этому пути. Мы же тоже хотим быть цивилизованы. Поэтому это решение будем голосовать заново, будемо заново проходити. Рішення ухвалено чи не ухвалено? Воно ухвалене, але ж, знаєте, є у мене такі опасения, что мэр на него наложит вето, потому что, ну, оно не совсем соответствует как бы содержанию тому, который бы хотел видеть исполнительный комитет. Ну, я думаю, что это вопрос времени. Если не на это, если это решение, которое мы проголосовали, не будет подписано мэром, будет следующее решение. Я думаю, до тех пор, пока мы окончательно не примем решение, которое уже не будет ни оспариваться, ни вызывать у кого какие-либо. В чем оно полягає, с якої до якої години не можна буде придбати алкоголь? На данный момент, то, что проголосовано на этой сессии было, это мы ограничиваем продажу алкоголя с 22:00 до 8 часов утра. Это абсолютно нормальное время. Все порядочные люди в это время дома и, как правило, ложатся отдыхать. Это допоможе якось поліпшити ситуацію? Ну, статистика есть, да. Ну, нам периодически управление полиции сбрасывает эту статистику. Есть положительная тенденция, как бы потом, если сравнивать с тем периодом времени, когда ограничений не было. И правоохранительные органы, ну, как бы, очень заинтересованы в принятии этого решения. Потому что говорят, что у нас действительно в этот период времени сокращается та преступность, которая всегда портила им показатели. Ну, доки вето ще немає, так, наскільки я зрозуміла. Тобто рішення прийнято, а скільки днів на те, щоб вступило в дію? Да, 10? Нет, не 10. Ситуация такая. У нас есть 5 дней, то есть у мэра есть 5 дней для того, чтобы наложить на него вето. Или подписывает, или накладывает вето. Как только он накладывает вето, в течение 10 дней мы обязаны созвать неочередную сессию для рассмотрения этого вопроса повторно. Для того, чтобы преодолеть вето мэра, нам надо 2/3 голосов. Вот у нас 64 депутата, это надо как минимум, чтобы 43 проголосовало. Вот если мы проголосуем, это однозначно это решение вступает в силу, независимо от того, мэр подписал его или нет. Вы сказали, что оно трішки суперечить вимогам чинного законодавства. Ну, тут эта процедура законная, поэтому тут по-другому ничего не сделаем. Також, ну, це був не один мітинг, тобто висловлювались з приводу, наприклад, того ж парку Яланського і будинку для безпритульних, тобто комунального закладу, який був опікувався. По парку Яланського там, понятно, група була організована, яка от очередний раз щось хотіла напомнити меру о чому-то. Да? А от по безпритульним це була просто активістка, яка дуже обеспокоєна состоянням таких людей, які без определеного місця жити. Я, ну, откровенно сказать, увидела, что все на сцену выходят, и решила тоже сама. Ну, вот так вот принято такое решение ее было. Мы, ну, уже за компанию ее послушали, конечно, внимательно, но она была одна. То есть те группы людей, которые оставили интересы по Нике, ну, мы называем по предпринимателям и по парку Яланского, она к ним никакого отношения не имеет, и они к ней тоже. Ну, а взагалі комунальний заклад, який би цим опікувався, він має можливість з'явитися взагалі? Розглядається в перспективі? Ну, где-то на протяжении уже 2 лет мы постоянно дискутируем на эту тему. Решение есть однозначно, что его надо создавать, но, к сожалению, это, ну, достаточно серьезное финансирование потянет за собой.
Надо найти помещение, надо нанять персонал, надо потом содержать этих людей, кормить их. Ну, это достаточно затратно, и пока мы не готовы. Вот именно сейчас, именно в данный момент не готовы для того, чтобы принимать такие решения. Тобто це до першочергових не відноситься, так? До питань першочергових? Ну, я не могу сказать, что оно жизненно важно. Почему? Потому что достаточно много благотворительных организаций в городе Запорожье, которые занимаются этой проблемой. Это и Красный Крест, и религиозные организации, которые и кормят их, и предоставляют определенное там, время для ночлега, там, для жизни и всех этих моментов. И ну, не так остро стоит, как, вот, ну, как может показаться зрителям или тем, которые вчера смотрели да, нашу сессию. З парком Яланського яка ситуація? Ну, наскільки мені відомо, був судовий процес. Активісти подали в суд іск о том, що рішення ісполкома незаконним ключі було. Було засідання, воно на прошлой неділі окончило свою діяльність. Суд признав рішення абсолютно законним. Як далі буде розвиватися ситуація, я поки не розумію. Тобто вчорашнє висловлювання і мітинг нічого не змінить ну, ситуації? Так? Я ж вже не раз повторяв о тому, що зараз ця вся ситуація перейшла от в законне, ну не в законне, а в судебну плоскость. Тобто із общественності ну, пройшли слушання, ну, ми якби розуміємо. Впливу тут в міськраді на це немає, тобто судові рішення? Так, да, це чисто судебне рішення. Давайте поговоримо про рішення, які були ухвалені на сесії. Зокрема, було виділено 12 мільйонів гривень для забезпечення інсуліном хворих да, на діабет. Да. Це чому така потреба виникла? Звідки ці кошти взагалі? З чого їх не пішли? К сожалению, да, я не можу сказати, тому що там, наверное, дуже багато істочників, з яких пришлось урезати фінансування на определенний період часу. Діло в тому, що з інсуліном у нас катастрофічна ситуація сложилась. У нас десь около 4 тисяч чоловік, які нуждаються в этих лекарствах, и государство обязано выделять средства я местному запитать, бюджету да, обязаны, для того, чтобы обеспечивать наших больных этим лекарством. Но государство всего дало 12 миллионов из потребных 36, которые надо нам в течение года для того, чтобы не было никаких сложностей. Они, эти 12 миллионов закончились, и сейчас Надо деньги, надо. А государство не хочет давать. Говорит, у нас нету. Владимир Викторович ездил к Гройсману, встречались по этому поводу, писали письма, общались. Никаких гарантий мы оттуда не получили, и было принято решение, к сожалению, за наши бюджетные средства выделили дополнительные 12 миллионов для того, чтобы все-таки закрыть этот вопрос. Ну, это тоже временно. И этого инсулина, по нашим расчетам, хватит до сентября месяца. После сентября месяца надо будет опять же думать, или как-то пытаться диалог наладить с Киевом, чтобы они нам перечислили эту субвенцию, или, к сожалению, опять будем резать какие-то программы. Для того, щоб виділяти цього. Ну, така ситуація склалася, мабуть, не тільки що в Запоріжжі. Ну, я не думаю, що це всеобща тенденція по всій Україні, тому що Київ, він, в принципі, збирательно не працює в цьому напрямку. Якщо є сокращення по якимось програмам, то вони роблять сокращення по всім області. Чи може бути компенсація від держави потім цих затрачених коштів? Так, ми на це дуже сильно сподіваємося, що вони все-таки дадуть нам цю субвенцію, то есть, і ми тоді ці гроші просто в цільове направлення чуть поміняємо. Ну, добавимо туди, де срізали. Повернете гроші. Для того, щоб повністю реалізувати ті програми, які ми запланували. Також розглядали ситуацію по вулиці Козачій, 49. Ну, я думаю, що це можна взяти просто як за приклад, тому що, мабуть, ситуація така не поодинока. Тарифи ростуть, якість послуг управляючих компаній навпаки погіршується. От що там трапилося, яка там ситуація, які важелі впливують? Я б не сказав, що качество услуг стало хуже. Я, наприклад, по своєму ну, не только по своему, да, по соседним домам, то не замечая, как бы, когда компания работает. Но такие... по Казачьей 49, там уникальная ситуация, на самом деле. Все мы знаем очень хорошо температурные швы, которые находятся между, ну, вот, как они, секция, блок, наверное, да, которые необходимо проклеивать. Для того, чтобы не сифонило, там, не задувало ветром и там, не затекала вода. Вот по этому дому, вот этот дом здесь стоит, вот стоит так, и к нему рядом соседний дом. И вот эта женщина, которая постоянно вот поднимает вопрос о том, что заклеить температурные швы, она хочет, чтобы заклеили к тому, вот, с той стороны, которая
прилегает к этому дому, знаете, вот между домами, там расстояние такое небольшое, забито какими-то железными такими, и там расстояние 60 сантиметров, то есть физически человек туда залезть не может. Но она всячески пише письма о том, що зробите мені ремонт іменно з цієї сторони. Але ж винесли на сесію міськради це рішення? Ну, винесли ті, які не розібралися, в чому питання. Вдалося розібратися на сесії? Ні. На сесії це буде протокольне доручення, буде виїзд на місце групи совместно з депутатом, вони покажуть, що туди фізично чоловік не залізе, фізично ніхто не може це відремонтувати, заклеїти ці температурні шви, тому я думаю, що там питання вирішиться чисто дискусією. Взагалі до програми розвитку утримання житлово-комунального господарства були внесені певні зміни. От розкажіть про них трошки, що це, чого це стосувалося? Да, добавили средств на ремонт дома. Это наши областные депутаты, которые проживают в городе Запорожье. У них тоже есть депутатский фонд, и они имеют право целевое направлять его на ремонт школы, на ремонт дома там, или еще на что-либо. И вот на данный момент где-то около 800 тысяч, где-то, ну я могу ошибаться, конечно, было направлено на ремонт наших жилых домов многоэтажных. И была серьезная такая хорошая субвенция, которая направлена на приобретение квартир для бездомных. И детей сирот. Вот за эту субвенцию, благодаря тому, что мы проголосовали, можно будет купить 3 квартиры однокомнатные и 1 двухкомнатную. Mm-hmm. Поэтому тут какое-то движение в этом направлении пойдет, и это очень хорошая новость для нас. Тобто, ну, це для дітей-сиріт, точніше, бездомних. В принципі, да, ну, безпритульні, це, які не мають місця життя, прописки, ну, по великому счету, да. Ну, і також комунальний заклад, центр соцпідтримки дітей, сімей, затишний дім, зараз на реконструкції досі, якщо вже ми говоримо про квартири для дітей-сиріт, то от цей готель, так? Да, ізначально ми називали його як соціальний готель, ну, там реконструкція сталася буквально чуть-чуть, там 25 тысяч мы добавили, и я думаю, что там все закончится очень быстро. Проект на самом деле очень уникальный сам по себе, потому что он позволяет людей, которые оказались в таком сложной жизненной ситуации, временно предоставить абсолютно нормальное жилье со всеми удобствами. Там 35 месяцев для проживания. Там чуть-чуть побольше. 39, но суть какова? Там состоит адрес Таганская, 8. Это помещение, которое имеет 2 этажа. Первый этаж и второй этаж. На первом этаже находится 12 комнат, в которых планируется размещать детей, которые, ну вот как их, те, которые были приемные в семье, да, или те, которые были в детдомах. И вот он, когда выходит, ему становится 18 лет, да, он имеет право уходить от родителей с детдома, по самому собой его как бы выписывают, туда, куда он пойдет. И вот этот социальный отель может принять этих ребят, которым от 18 до 23 лет, и они имеют право там проживать на протяжении 1,5 лет. Там есть кухня, есть ванна, то есть абсолютно полностью все удобства для того, чтобы он там жил. При этом, насколько я понимаю, он никаких денег не платит, все коммунальные платежи мы берем на себя. 1,5 года досить наш час, чтобы купить себе квартиру? К сожалению, этого не хватит, но это лучшая ситуация, чем если он выйдет просто на голову. Ну, але 39 місць, цього не замало? И взагалі, можливо, далі готелі такого типу ще будуть з'являтися? Дело в том, что это только начало. Мы только начинаем этот проект, мы утвердили положение о нем, все организационные документы были приняты, и поэтому там, я думаю, что будем расширяться, обязательно будем расширяться. И вот хотел дальше продолжить второй этаж, в котором находится 9 комнат, он уже будет рассчитан на матерей. Вот, например, мать-одиночка, у нее 2-3 детей, там один ребенок. Тоже, если у нее сложилась такая... Складных житевых обстановок. Тяжелая ситуация, ей надо куда-то уйти, ну, для того, чтобы жить, она может сюда обратиться. Там, если на первом этаже там общая кухня, то здесь у каждого индивидуальная своя кухня, индивидуальная своя ванна, и они вот могут проживать там, ну, к сожалению, только до 6 месяцев, для того, чтобы за 6 месяцев она как-то решила свою жизненную ситуацию, и потом уже могли другие воспользоваться этими условиями. По деньгам это примерно где-то, ну, до 5 миллионов в год из местного бюджета. На финансирование такого, да, ну, готелю гуртожитку. Потому что там есть заработная плата, мы коммунальные услуги полностью за них оплачиваем. И для детей, которые будут там проживать, будет продуктовый набор. Это уже за наши бюджетные средства.
Ну і будуть плануватися інші подібні, так, гуртожитки? Є направлення, і ну, от я сьогодні з Наталією Сіваракшою розмовляв по цьому питанню, вона сказала, що перспективи ну, розширяються не тільки, в одному, не тільки на Таганській 8 робити, а хочуть в кожному районі, в принципі, зробити такі соціальні готелі. Направлення дуже хороше, дуже перспективне і соціально необхідне для нас. Підіймалося питання ще також Запорізького дуба, тобто комплексу культурно-історичного. Яка там ситуація? Чому за ним зараз ніхто не доглядає? Що будете робити? Ну, я не можу сказати, що його ніхто не доглядає, тому що, в принципі, там є група ентузіастів, які і підпорки ставить, і розтяжки, і підвішує ці осипавшися вже... Ну, не тільки за дубом, в цілому листя. За комплексом. Комплекс сам по собі, у нас повністю готовий вже план реконструкції на весь комплекс, який знаходиться возле дуба. Это наша земля муниципальная, мы готовы туда вкладывать средства. Единственное, мы сейчас ждем эти средства, где их взять. То есть, ну, все проектно-сметные документации, которые необходимы для реконструкции, она полностью готова. И реконструкция церкви, реконструкция площадки вокруг нее, то есть, и там какая-то небольшая там, то ли ресторанчик, то ли кафе, то есть полностью это все у нас готово. Единственное, что нет однозначного решения о том, чтобы выделять туда средства. А с дубом ситуация обстоит чуть-чуть посложнее, потому что это есть охранный объект. То есть его защищает государство перед тем, чтобы мы туда как-то втручались в его там... Вид, деятельность. Мы не можем даже там не ветку обрезать, там, не подправить, ничего сделать. Вот сейчас мы убираем с этого дуба статус охранности. И после этого, наверное, будем собирать на громадские слушания, будем обсуждать за громады, что дальше делать. Душа спас опікувалась раніше. Зараз вони також, наскільки я знаю, не проти взяти під опіку і комплекс. Ну там опікати, по большому счету, уже нечего. Доглядати за цим. К сожалению, дуб погиб на 99%. И там надо просто принимать решение о том, что то ли оставлять его в таком виде, то ли, возможно, высадить новый дуб, то ли что-то другое, то ли церковь поставить на этом месте. Но это должна делать громада. Я не думаю, что это будет единоличное решение исполкома. Скорее всего, однозначно это будет обсуждаться с нашими жителями. Питання безкоштовного проїзду школярів. Чому не ухвалили? Все очень просто. Надо найти 12,5 миллионов. Які пішли на інсулін. Да. Ну, это інсулін, ми там надіємося, що це возвратний. Коли ми приймали бюджет декабря місяця, у нас була договоренность о том, що ми робимо 50% проїзд для всіх учащихся. Это, по нашим расчетам, 12,5 миллионов в год. Если мы сделаем абсолютно бесплатно, это еще плюс 12,5 миллионов в год. На данный момент, вот, именно в разрезе как бы, майской и, я уверен, июньской сессии, как бы, таких средств мы не понимаем, откуда взять. Это не то, что мы там не хотим, чтобы дети бесплатно ездили. Просто мы сейчас понимаем, если мы выделяем средства, то мы откуда-то должны забрать. Мы должны забрать или с дорог, или с аэропорта, или с медицины, или с образования. То есть надо знать, откуда брать эти деньги. Ну, до вересня. Не знаєте? Ну, я думаю, там будемо обсуждати, що це не окончательне рішення. Ну, я, ну, от, у мене поки уверенності немає в тому, що ми проголосуємо навіть в августі. І перевізники взагалі за таке рішення чи проти? Тому, ні, що... вони, їм не комфортно возити льготника, я одразу скажу. Это все упирается в то, что система оплаты водителя, она чуть-чуть построена не по принципу вышел и тебе заработную плату платишь, а по принципу того количества денег, которое он собрал за время поездки. Поэтому мы сами понимаем, почему столько конфликтов было, когда перевозчики, не, ну, непосредственно водителя, не хотели возить наших детей, даже с 50% скидкой. Потому что он, ну, люди же разные бывают, как правило, очень много жадных людей, поэтому он сразу считает, троих провез, там, минус 7,50, ну, на этой почве возникает очень много конфликтов нехороших. Ну, і останнє запитання стосується також і пасажирів громадського транспорту. Безпечні зупинки також не ухвалили цього разу. Ну, його не то, що не ухвалили. Є общее рішення, що це обов'язково треба робити. У нас дуже багато таких нехороших прикладів, які... говорят об этом. И единственное, что там надо сейчас решить техническую сторону. Как только техническая сторона будет решена, я думаю, мы проголосуем, и в 2019 году уже будут проекты, которые мы начнем реализовывать. І тепер уже точно останнє. Піднімалось питання звільнення заступника міського голови Анатолія Пустоварова. Чому? Ждемо судебного рішення. Тільки буде судебне рішення, ми вже далі будемо рухатися так, як нам треба.
Ну, це дати якісь терміни? У нас же все-таки є презумпція невиновності. Давайте смотрите. Можемо как бы человека осудить, можемо оклеветать. Суд признает вину, одно дело. А если не признает вину, что то тогда будет стыдно ему в глаза смотреть. Это неправильно. Терміни є якісь? Судового рішення. Судового рішення. Я не можу сказати, я просто не в курсі діла, на якій стадії, який процес йде і коли він закінчиться. Я навіть думаю, що Анатолій Іванович сам не знає до кінця. Дякую вам, пане Руслане, за змістовну розмову. Дякую, що завітали. До побачення. До свидання. Це був секретар Запорізької міськради Руслан Пидорич. Невдовзі у студії з'являться Володимир Марченко, тренер з УШУ ДЮША номер 10, та Олексій Тищенко, КМС з УШУ. Будемо говорити про перспективи і розвиток цього виду спорту у Запоріжжі. Тож не перемикайте, ми скоро повернемось.